Ni sa bula tu vinaka tale mai na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, ka vaka tale kina vei kemuni ragone ni sema tu mai ena wase ni gauna vakarautaki na Tali Magimagi ena siga tale edaidai. Vakabula tiko yani vei kemuni kece sara ena noda veikoro vakaviti, ka vaka tale kina vei kemuni kece na sema tu mai ena noda veikoro ni cakacaka. Vakabauta ni dua na siga talei tale ga vei keda ena siga nikua. Ka vakabauta ni da marautaka sara vakalevu na noda veitalanoa tiko kei na vuli eda rogoca tiko mai ena vuku ni veitalanoa ka qaravi ena Tali Magimagi ena macawa sa oti. Ia na macawa oqo, vakavinavinaka vakalevu ni rawa ni yaco tale mai ena vuku ni veisureti na turaga ni ovisa Uluilakeba me na mai tomana tale tiko na veitalanoa ka keirau a qarava ena macawa sa oti. Ni bula vinaka sir. Bula vinaka mai tau. Vakavinavinaka tale tiko na tabacakacaka ni ovisa ena vuku ni nomudou veisureti. Rawa ni keitou vakayagataka tiko na nomudou porokaramu oqo me katuba tiko se vatavata tiko na neitou veivakararamataki vei ira na lewe ni vanua era vakarorogo tiko mai na siga nikua. Ia, sa vinaka turaga ni ovisa, me vaka ga daru a veitalanoa tu mai kina na macawa sa oti, e levu sara era taleitaka ka ni vuli sara ga na veika eso daru veitalanoa tu kina na macawa sa oti, vakabibi na kena sereki na itukutuku me baleta na dodonu ni gone. Ka vaka tale ga kina na dodonu ni gone, e baleta me vaka daru a vakaraitaka tiko na macawa sa oti. Oqo e dua na ka sa vaka e biuta e dua na ilati, e biuta sara ga, e viribaitaka sara ga e dua na ka ena keda maliwa na itubutubu vata kei na gone. A koya ko sa dredre kina vei keda me da vakatavulica vakadodonu na gone. Baleta ni da kaya mada o keda na qase, e levu sa kauwai tiko na gone oqo. O ira na gone oqo sa tekivu veiveisau mai. Sa sega ni kevaka na bula ni gone e liu na nodratou vakarorogo vei ira na itubutubu, e. Io, ni lako mai na dodonu ni gone se na children's right, vaka sa mai viribaitaki keda sara ga, e. Io, na nomuni, mai na nomuni vakamacala tu na macawa sa oti, o rawa ni vakamatatataka tale mada na siga nikua. Vinaka Koli, na vakavinavinaka vakalevu ni tekivu tale na nodaru veitalanoa na tikina oqori, baleta vakabauta ni levu era gadreva tiko me vakararamataki kina, e. Daru raica tiko na gauna sa tavoci kina na yavu ni vakavulewa, sa toka na tikina e wase, na tikina e 41, e. Ni yavu ni vakavulewa na nodra dodonu ni isolisoli, e. Qai na rawa ka veivakauqeti tiko na siga nikua, e, vei kemuni na itubutubu, na dauniveisusu, vei kemuni na matua cake, kevaka keda sa rawa ni da kua ni tukuna tiko na dodonu ni gone, da raica ni na kena vakayavu ni vakavulewataki ga na nodra taqomaki o ira na noda isolisoli, e. Kevaka da raica na yavu ni vakavulewa, koya e sucu tiko ga mai o koya ko na ka vakatokai tiko na Convention on the Rights of the Child, e. O Viti a se laveligataka sara na vica na yabaki sa oti, se laveliga kina na matanitu o Viti ni na cakava o koya e dua na ka me baleta na nodra dodonu se na nodra taqomaki na isolisoli. Qai sa lako mai na yavu ni vakavulewa, sa tiko mai kina e vica na ka e kovuti tiko mai kina. Na imatai, e tukuni tiko mai qo, every child has the right to be registered, e, as soon as, na nodra dodonu na tamata me kilai. Kevaka e sa da vakavakarautaka tiko na nona tadu mai e dua na vulagi vou na loma ni matavuvale, e dua na isolisoli, na nona vakavakarautaki me na lai cava sara na gauna sa kila kina na matanitu ni dua na isolisoli e tiko oqo, oqo na yacana. Koya na vuna dau soli mai kina valenibula na notification of birth, e. O iko ma na noda veivakavakarau me gauna ga sa soli mai kina ya, kau sara va na valenivolavola me ra sa lai volai kina na register. Kevaka ra gone iTaukei, na dodonu me tou sa na qai kauta na vola ni sucu, me tou saga sara me sa curu sara na vola ni kawa bula, e. Ya na nona dodonu se na ka e dodonu me vakarautaki kina dua na isolisoli me baleta tiko na nona kilai, e. Kevaka da raica mada vakadaru tukuna tiko na macawa sa oti, ni qai vakamacalataki mai o Jisu, e talanoataki tale na nona kawa me yacova tale na ivakatekivu, e. E keda tale ga, e na bibi tiko ni kena volai e dua na tamata, baleta kevaka e tu na iyau ni vanua, e na mataqali e volai kina o koya baleta na dra e cici tiko ya, na dodonu me na vakaivotavota tale ga kina o koya. Kevaka sega, keda sa sega ni solia vua na ka ga e tu vua na lomalagi me baleti koya, e. E vale ni ka sa tiko na vakavakarau, e a dua na ka meda na raica. Na kena ikarua, na right to life, e. Every child has a right to basic nutrition, clothing, sanitation, health care. Ya na nona, na ka meda caka, meda maroroi ira na noda isolisoli, dodonu meda raica na veiyasa kece ga ni bula, na rawa ni vukei o koya me na rawata kina na nona bula, dodonu me na vukei kina. Na kena ikatolu sa qai tukuni tiko vaqo na veisolisoli taucoko dodonu me vakamatavuvale. Qai itavi tiko na matavuvale, qai volai tiko, every child has the right to family care, protection and guidance, e. Baleta ni gauna e yaco mai kina na veivakasalataki se na nona maroroi kina na nona taqomaki na matavuvale, na family. E baleta vaka sa dua na gone e sucu vua na neitou mataqali se neitou tokatoka, neitou itavi kece keitou me keitou raica na gone oqo me kakua ni dua na gone e lutu na veiqaravi koya. E qai tukuni tiko vaqo, sa rau qai vakacolati kina itubutubu. It should be the responsibility of both parents, e. Baleta itavi kece ni tubutubu, whether they are together, married or not. Se rau separate taki, rau tu veitawasei. Na nodrau itavi tiko ya, baleta na gone ya sega ni tu ga, basika mai, e. Na isolisoli a cakacakataki. Baleta sa cakacakataki sa basika mai. Au a tiko mai Niusiladi na 2015 kei na 2016, au dau tukuna tiko vei ira na cauravou ra tiko mai kea. Ko ra vakaluveni tiko i Viti, e. Kevaka ni sa oti na qito vaqo ni club game ni o ni voli kateni tiko. Nanuma tiko e tagi na gone ya baleta ni sega na nona vava. Se sega na kena madrai. Ia na nomu itavi vei iko, sega ni vagalalataki iko na wewa ni vanua tu kina. Baleta na nomu dra e cici tiko ya. Vaka na sega ni tarogi kea, na tarogi mai cake. Kena ibalebale na malumalumu ena tiko vua na dua na gone, kena ibalebale e malumalumu tiko mai na dua na yasana vei rau na rua ya. Io, sa vacolati na matavuvale me raica na nona vakasalataki na ka kece, sa qai sega ni vagalalataki na rau na itubutubu. Kena ibalebale se vakacava na wewa ni vanua rau tu kina, o rau me rau na kauwai tiko mai na nodrau itavi tiko o rau ya. Sa qai tiko tale kea na nodra taqomaki. Every child has the right to be protected, from abuse, neglect, harmful cultural practices, exploitation, exploitative and hazardous labour. Ya na nodra na ka dodonu me soli vei ira na gone, dodonu me ra na taqomaki. Kena ibalebale na matavuvale kei na tamata kece me raica ni dua na solisoli tiko me kakua ni na vakamavoataki. Sa qai kena ivakau sara tiko, sa qai tukuni tiko vaqo, kevaka sa ra mani vakayacora dua na cala, o ira me ra kakua ni ra vesu, e. Ia kevaka e na cala e sa ra bibi dua me ra vesu, me laurai na nodra yabaki, na tuvaki na nodra bula ka kece, na vanua me ra na maroroi kina, me ganita vakavinaka sara ga na nona bula e dua na isolisoli. Dina. E totoka, totoka vakaoti na nomuni vakamacala tiko, Turaga ni Ovisa, ena vuku ni tikina au vakabauta ni levu sara ga vei keda na itubutubu eda sega soti ni da raica tiko na tikina ya. Eda raica tiko ni na nodra dodonu na gone me sa dua na bai ka sa dredre kina vei keda me da na veivakadodonutaki. Io, ni na nomuni vakamacala toka ya, Turaga ni Ovisa, e solia sara ga e dua na iyaloyalo vinaka ka e vakaraitaki ni qo ni dua ga na ivakarau e dodonu me da na muria me rawa ni ra vinaka kina na gone ena veisiga mai muri. Au vakabauta ni totoka sara ga vakaoti na veika eso eda mai rogoca tiko ena wase ni gauna vakarautaki, Turaga ni Ovisa. Dua tale mada na noda cegu lekaleka. Tomani tale tiko na noda veitalanoa ena wase ni gauna vakarautaki kei Turaga ni Ovisa Emosi Uluilakeba ena vuku ga ni veitalanoa daru qarava tiko. Turaga ni Ovisa, au vakavinavinaka vakalevu ena nomuni tiko ena siga nikua. Talei sara ga ni da mai vakarogoca tiko na nomuni serelaka tiko na veika eso rawa ni da na vuli kina o keda na itubutubu ena wase ni gauna vakarautaki oqo. Ia, ena vuku ga ni nodra na children's right, e? O ni vakaraitaka tiko, oqo e dua wale ga na ka me ra maroroi kina na gone, mai vua na rua wale ga na ka. Sa koya na nodra vakamavoataki kei na nodra vakarerei. Baleta vakabauta e levu sara ga na kisi e yaco tiko, eda sotava tiko keda na itubutubu ena vuku ga ni veivakamavoataki, na veivakarerei. Koya ga oqo, koya e vauci keda tiko ena vuku ni ka eda dau vakayacora tiko vei ira na luveda. Rawa ni vakamatatataka mada, Turaga ni Ovisa. Vinaka, Koli. Ni da raica tiko na yavu ni vakavuniwai, na tikina 41. Sa qai wase rua tale tiko na kena imatai ni ka na subsection, e? 41, ko vakamacalataka tiko mai ya. Oti ya sa qai na vanua tale ko na qai laga kina na veiqaravi, sa qai vakatotoka na subsection 2, tukuna tiko mai o koya, in every matter concerning a child, the best interest of a child is of primary consideration. E, sa tukuna o koya, na veika kece me veitalanoa me baleta dua na isolisoli, me ulumatua tiko na ka e vinaka mai na isolisoli, e. Mada kevaka sa da cakava na vanua e dua na soqo, na koro, e. Na kena ibalebale me tukuna tiko o koya, na imatai ni ka me veitalanoataki, okay, sa caka na soqo oqo, vei na vanua me ra tiko kina na gone. Na kena ibalebale kevaka sa da cakava na vale ni soqo, vakacava na nodra vanua era na veisuasua kina, sa vakalailai kina era solisoli. Au dau tukuna tiko na veivanua kece da tiko kina, keda via not very child friendly, e. Baleta ni da lako na vale lailai, da na keveti ira tale na luveda me ra na rawa ni suasua. Baleta ni sega ni vakarautaki tiko na ka. Ko na ka wale ga cakava tiko na vavulavula, ko me vinakata me da veisautaka na noda vakasama, noda rai. Me na gauna da sa cakava kina dua na ivakatuvatuva na koro se dua na ivakatorocaketaki, cake se cava. Me keda cakacaka mai vei ira na malumalumu vata kei ira solisoli, vei ira na marama, era vakaleqai tiko dua na tiki ni yago na nodra bula, e. Era oqo na vanua oqo me tekivu mai kea na noda raica na ka keda sa na tuvakataka. Baleta ni ra sa na maroroi ira oqo, kena ibalebale o keda oqo e rawarawa tu, na keda na tu vinaka tu, e. Rawarawa na noda. Ia me vaka ga na ka ni tukuni tiko ya, e vakavinavinakataka, e rua ga na ka e cakava na nodra dodonu na isolisoli, e. Na imatai ga e kauta tani ga o koya na bula ni veivakamavoataki se na harm factor. Kena ikarua, kauta laivi o koya na fear factor, e, na bula ni veivakarerei. Kevaka mada iko sotava e dua i tauni, dua beka na turaga, drau veiba, e 90 beka na kilo koya, iko 60 beka na kilo, qai vakasiroma mai vei iko dua na isaba, e. Na gauna na oti kina, na vakatauva na kena bi kei na kena kaukauwa. Na rawa ni oti rua na macawa se vakila ga ni sa tadre na galigalimo, e. Qai vakasamataka na ka ya e curuma tiko dua na isolisoli ni gauna iko sa tarai koya kina, e. Koya na sega ni tukuna mai vei iko koya. Baleta ni ko vakamavoataki koya, baleta na vakadidike sa kune ni ra na isolisoli. Se vakacava sara na nodra vakamavoataki mai vale. Naturally ga, they always have a tendency to always love their parents. Na tu ga vei ira na loloma, me ra na dau lomana tu ga nodra itubutubu. Ya e nature, e caka tu vaya. Era na dau vaka tiko ya. Io, ke sa vaka tu ya. Mani vakacava sara na kuita, e lauvacu, levu na ka rawa dau caka vei ira na gone. Io, e sega ni. Io, i vei ira, era na kila tu ga ni ko tubutubu, era na lomani iko tu ga. Kevaka sa vaka tu ya e dua na roka ni loloma, ko sega ni iko, iko sega ni vakasaurati iko me cakava mai. Cava tale na vuna me keda qai dau vakasabusabutaki na loloma ya. Au le caka me veireguci ga na loloma, e. Da kauta laivi ga na veivakamavoataki. Da qai vakarautaka so tale na gaunisala keda rawa ni veivakavulici kina. Da kauta laivi ga so na ka era dau taleitaka. Na kena ikarua na fear factor. Vakadidike sa kunea ni gauna dua na tamata e tubu cake mai kina na bula ni rere, na e tukuni e lai affect-taka sara na nona tutubu ni nona mona, e. Au vuli tiko mai na 2015, 2016 mai Niusiladi, au qai lai vulica kina na specialist program ni child protection, e. Qai tukuni tiko mai ni dua na, ni o keda na vakau na itukutuku, vakau tiko vaka na wainimate se na chemical, e. Ni gauna sa wilika kina na nomu lima na senses. Koya na katuba ni lomamu i vuravura, e. Gauna sa wilika kina o koya ni na draki e donumaka tiko, draki vakadomobula. O koya na sega ni vakatarai iko mo na vakasama, ena release gona na chemical qo vakatokai tiko na cortisol. Na gauna o koya na release kina, na tukuna mai o koya vua na signal, ko tale qai vakasama, vanua qo iko mo sa respond ga. Na gone sa na qai respond, koya ena qai dau tukuni tiko, dau tolu tiko na ka dau respond kina o koya. Fight, flight, freeze, e? Fight, flight, freeze. O koya kevaka na sega ni fight, flight, freeze, e? Ya na tolu na ka kevaka sa veikauti tale ga na luvemu, na dua vei iratou na ka qo na cakava o koya. Kevaka ena sega ni cici, ni na cici, o koya na sega ni veikauaitaka na lalaga se cava. E coqa, e tavulaki ira, e cici. Na freeze, e koya ko ra dau warawara laki kina na gone baleta ni ra sa sega ni dau Sa muku laki tu, sega ni kila tale o koya na levu ni ka caka tu vei koya ni sa freeze. So ni dau tarogi ira ni vaqo, sa vaka tale ra drug taki tu. Baleta gone ni sa kick mai na response ya. Vacava na fight? Na fight qo, vaka me ko sa na tarai iko ni vaqo, ko sa qai saba mai. Vei tale kevaka moku tiko mai na baleti se cava, tavuci se cava. Ko sa na tukuna tiko mai na nona response, vala, vala, vala. Se o saba iko, taqomaki iko. Ke tukuna tiko vaqo, au a, na gauna vaka na dau kina o Winston, au a tiko mai na nona vakaturaga o koro, e. Au toka mai vaqo na delana ni valenibula, au sarava sobu taka na koro vakaturaga o Nasau. Ia, oti sara toka dua na yabaki na kena yaco na Winston. Era vakananuma lesu tale tiko ira. Na gauna era talanoa kina, levu vei ira sega ni vakasamataka se ra cakava cava na vakatulewa me ra cakava dua na ka me rawa ni ra bula kina. Ia gona sa lako mai loma na cortisol, era sa flight ga. Ni ra veitalanoataka, ra sega ni ra lako, baleta gona ya. Okay, koya e vinaka kevaka ya na draki me ko taqomaki kina, e. Ia kevaka ya sa dua na vakarau ni draki mai donumaka tiko dua na isolisoli vale. Na gone qo na qai lai kalasi dua, kalasi rua, sa na bera na nona semata na ka. Sa affect-taka na nona development, baleta o koya na kauwai tiko ga vale, dua na ka vakatokai tiko na scanning for danger, e. O koya sa na sarava tiko ga o koya na signal cava na soli mai o masta ko dau caka mai vale mo na mokumoku kina. Koya sa na sega ni dau taro. A? Koya na ka sa qai dau affect-taka, raica levu ira na noda isolisoli. Kevaka ra sega ni taro era na veivacu. Baleta gona ni keda vakatara tiko na draki ya. So na ka ga e cakava tiko na nodra dodonu na isolisoli, meda sa veiraisautaka na draki ni veisusu. Meda vagataka vakalevu na vosa, da vakatarai ira mera vosa. Da qai dau vukei ira na nodra guide-taki. Na gauna cava mera cavuta kina na vosa qo. Na tone qori mo kua ni vagataki ke. Vua na mataqali tarotaro vakacava. Ena ka wale ga cakava tiko. Ni kauta levu ga ko na fear na harm. Na gauna vakamacalataki tiko mai kina Niusiladi, dau vola vei liga, tonu vei ka na marama tiko ya. Ira ke valagi kece, qo tu na. No wonder in the Bible, from Genesis to Revelation, God said, "Do not fear, do not be dismayed. Do not fear, do not be dismayed." Kila tiko na ka na yaco, qai volavola Paula vei Timoci, qai tukuna o koya, "For God did not give us a spirit of fear, but of power, of love, and of a sound mind." Na ka cakava na rere, a cripple-taka na tolu na ka bibi ya. Koya vei au, au veivakauqeti tiko kina, vei kemuni na tubutubu ni dau veisusu, kevaka e tiki tiko ni tovo ni dau veisusu, kevaka keda rawa ni veisautaka. Na ivalavala ni vakacatovo kaukaua sa yaco tiko i Viti nikua. Ia na ka ga era sarava tiko mai na gone ni caka vei ira, ra mai cakava tiko. E vale raica na domestic violence na States, tiko cake o keda na kawa iTaukei. Violence in school, tiko cake o kawa iTaukei. Na bullying, na ka kece tiko, na violent crimes, tiko cake na kawa iTaukei. De lakolako meda sa review-taka tale mada. E lako tiko mai na ka qo me vukei keda meda veisautaka na ilakolako sa lako tiko, e. Oya sa keitou vakamasuti na tabana ni ovisa. Kevaka rawa ni da cakava mada ga so na veisau lalai. So na veisau lalai. Au tukuna tiko vei ira na Katolika na Men Synod, vosa tiko na veivanua tiko na turaga, au tukuna vei ira. Na ka wale ga cakava tiko mai na veilawa qo, e tukuna tiko vei keda meda sa veisautaka na noda timetable. Vinaka vakalevu turaga ni ovisa. Dua tale mada na noda cegu lekaleka ena wase ni gauna vorotaki na Tali Magimagi. tomani tale tiko na noda veitalanoa ena wase ni gauna vakarautaki. Turaga ni ovisa, me vaka na nomuni vakaraitaka tiko ya ena vuku ni noda ituvatuva kei na, ko ni vakaraitaka tiko ya me sa veisau mada vakalailai. Rawa ni vakamatatataka mada. Vinaka Koli, qo dua na ka au vakadretaka tiko na veivanua dau lako kina, era dau veisureti mai na soqosoqo ni turaga, e. Au qai dau kerei ira tiko ni sa va mai qo na veiveisau sa cakava mai na lawa, e. Sega ni veiveisau ca me baleta o ladra mai na solisoli. De lakolako me da sa raica tale mada o keda na noda timetable, e. Vakabibi o keda na turaga, e. Qo na gauna keda sega ni dau tu, na gauna yaco kina na ka. Da qai dau lesu ga mai sa dau vakataroga, kavoro na bilo ya, sa caca bolobolo sara. Keda sega ni tu, kevaka keda sa rawa ni veisautaka vakalailai na noda timetable. Kevaka kila ni veiyakavi ga iko lako tiko ya, okay, so na yakavi cegu mada. Ia au i vale, au cakava tiko kevaka sa lako lai voce o ratou na noqu goneyalewa, lako lai netball tale dua na goneyalewa, au noqu cauravou kalasi va tiko i vale. Veitalia tiko vata kei rau na friends, au sa na sega ni lako. Kevaka lako mai na tuna me mai veiqaravi na makete se dua na vanua. Au sa na tiko ga i vale. Ena vinaka cake vei au meu tiko i vale, meu rawa ni kauwai tiko vei koya, e? Me kakua ni dua na ka yaco se cava. O kaya tiko ga na kena veisau wale ga na timetable, e? Me rawa ni da lako mai, da rawa ni mai vakalevutaka na noda gauna me da mai veitalanoa, e? Vata kei ira na noda isolisoli. Oya na bolebole levu ga tiko ya, e? Na kena sagai wale ga me da veisautaka. Kauta levu wale ga na veivakarerei, kauta levu wale ga na veivakabaubataki, e? Dua wale ga na kena ka au tukuna tiko na macawa sa oti. Vata ka qo ni rau sega ni cakava nodrau cakacaka rau na noqu cauravou. Au coach rau lai Malokati, e. Keitou yaco na vanua ya. Rau dara na jersey. Rau na sota bibi na siga. Sota vata kei Stella Maris, sota vata kei Maris Street, sota vata kei Saint Agnes. Au takoso mada turaga ni ovisa. Me vaka ni sa tiko na lawa, na nodra dodonu na gone. Ena vuku wale ga ni nodra maroroi mai na veivakabaubataki, vata tale kina kei na veivakarerei. O keda sa dredre sara ga me da vakatavulici ira. Ko na ivakavuvuli, mataqali ivakavuvuli vaqori ko rawa ni da cakava. Kevaka era vaka tiko, e? Io, e taura tiko na nomu rawa ni tamata mo patient, e? Io. Mo tamata patient, e? Baleta mo rawa ni vakamuria vakavinaka iko na ka dodonu. Io, na ka me mo sarava iko, mo vakamakamataka mai vua na gone na ka me cakava, e? So, vaka au kaya tiko ya, au tukuna vei rau dua sa vaka na drain, dua cakava na volleyball. Sa rau raici au tiko ga mai vaqo, au sa kila tu ni rau na vakalawakitaki au. E dua e flash tiko ga na volleyball, cakava tiko na ka, ta sa set. Au sa mai nodratou na, au vaka sara ga vei koya, leva, leva, leva. Qo na alternative punishment, e? Alternative correction. Sa qai kaya caka, rau lako mo rau vakarau, sa raica rau sega ni cakava na nona job, leva. Ka qo cakava qo, e alternative ga, au vakavulici rau, noqu kauta laivi ga vei rau dua na ka e musumusu vei rau. Me rau kila rau ni se mai na noqu mokuti rau. Au kauti rau mai, au caka na sandwich, keitou taxi mai, vakadua i rara, saumi na curucuru, lako loma, coba na jersey, warm up na ka kece, sa vakarau sara tu ga. Au sa qai tukuna vei master, master, rau na cauravou qo rau sa sega ni qito. Sa rau vakaraici au mo rau, nomu rau veiwali. Dredre sara master, e cava e tamai mosi. Rau sega ni cakava nodrau job. Au sa cakava noqu job, sa kauti rau mai ke. E cakava tiko ga dua na ka na boundaries and consequences, e. Rau na qito, rau sega ni qito, rau lewe vacegu. Sa karua ni qito, sa dua na qito, rau sa taqito, sa lako mai vale. Au sa qai yaco mai vale, au sa qai tukuna vei rau, okay, dabe. O cei a sega ni cakava nona job, o yau se o kemudrau? Ka dina. Rau sa qai raica o rau ni o rau, rau cala. Kila kevaka kemudrau cakava kea, au sa tukuna vei kemudrau, au na kauti kemudrau i kea. Au sa cakava noqu job. Ia cava na vuna meu solia kina vei kemudrau mai kea, baleta ni kemudrau sega ni cakava nomudrau job. E na boundaries and consequences, e? So na gauna dau caka tu na iyaloyalo free. Dau caka tu na kai China, na kai Korea. Ia dau raica vaya, na mataqali ka vaya, dau kauti. Baleta o keirau e mai tau e tini tiko na luvei keirau. Ono na yalewa, va na tagane. Ka dina. Kena ibalebale vaka dua na neitou vale, vaka tiko kina e dua na classroom, e tiko kina na veimataqali level kece. Meu sa qai saga o yau meu qai veitudaitaka vata na ka kece, baleta me rawa ni ra sotavi kece tiko. Baleta na ka na vinakata ka ga, ka ga au sa qai cakava, au sa qai vaka malua vaka na ruvu, vuku vaka na gata. Au sa qai cakacaka au vua na nodratou vakasama ratou. Ni toka vakaso na ka free vei au, ko iratou i kea, ko kea, ko a sega ni cakava nona job, sega ni lako i kea. Au qai cakava toka vei me sa rawa ni keitou qai veisoli tiko, e. E, nomuni vakaraitaka tu kea turaga ni ovisa, na kena iwalewale, na kena vakavulici e dua na gone ena sala malumu e rawa ni vuli kina. Vakabibi na nomuni kauti kemuni sobu i ra, mo ni tekivu sara mai na kena ikabakaba, mo ni tara sara ga na yalona. Da qai vakasamataka o keda na itubutubu so na gauna sa da vakayacora sara ga na iwalewale ga ni noda veivakatavulici e rua e rau taba vata. Nomu karaca e dua, vaka ga o vosa tiko vua na dua na tamata ni rau taba vata. Se na kaukaua ni nomu cudru, se na nomu lai mokuta e dua na gone, e vaka drau vala tu vata kei dua e drau taba vata. Ko na nomuni vakaraitaka toka qori na ituvatuva dodonu me da na muria. Sa rauta me davo na lawa, me rawa ni da vuli mai vaka na ka dodonu me da muria o keda na itubutubu, e? Io, Koli, qo vaka me ka, me tukutuku vou tiko vei keda, e? Io, koya, kevaka mada ga dau levu na ka au vakacegutaka vei iVolatabu, e? Me guide-taki au, e? Io, e vaka eda na ka wale ga me, koya sega ni tukutuku makawa. Ka wale ga me keda sa cakava na siga nikua, keda meda sa veitalanoataka. Da tekivu sara vua na so na veisau lalai, e? Da tekivu na veisau lalai. Baleta na veivakamavoataki, Koli, era qai veilutuki tu na veiwasewase lelevu, e? Levu tu na veimataqali wasewase ko ra lutu kina na veivakamavoataki. Baleta so na ivalavala tiko qo, so sega ni kila tu ke se wasewase cava e lutu tiko kina na nodra veivakamavoataki vei ira isolisoli. Ke bale e via vakaraitaka tu ga ko na via donu kina na vosa na iVolatabu, o tukuna ka vakatavulica na gone ena sala dodonu. E? Me vakatavulici kina ena qase mai ena sega ni lako tani mai kina. Totoka sara ga vakaoti, qase, Turaga ni Ovisa. Ni vosota, Turaga ni Ovisa. Totoka vakaoti na nomuni mai sereka toka na veika eso me baleta na dodonu ni gone, vaka tale kina na nodra maroroi na gone ena veika eso ena vuku ni veivakamavoataki, vaka tale kina ena veivakarerei. Vakabauta ni sa koya toka ena macawa oqo, na rai vinaka me na qai tomani tale tiko na nodaru veitalanoa, vakabauta ni se tawa vinaka toka na noke qori, ena rai vinaka me na wasei mai vavinaka. Vakabauta ni levu e sa ra walokai sara tu ga ena vuku ni vosa momona ni vakaraitaka tiko ena siga nikua. Na nomuni tukutuku ga ni vakasala ni bera ni mai veicava vei keda na nodaru veitalanoa ena siga nikua. Vinaka Koli, veivakasalataki ga na tabacakacaka ni ovisa, kerei tiko ga kevaka keda na rawa ni muria tiko na lewa. Vei ira na sa sivita na yabaki 18, kevaka sa na vakaduka na kemu iwali tukutuku vei keitou na ovisa na neitou iqi, se na iqi ni vale ni veilewai, ena taura 10 na yabaki na kena na kabi tiko. Kevaka sa oti 10 na yabaki, iko sa via vaqara cakacaka, so via lako beka valagi, na dodonu mo na sauma tale vei 100 vakacaca na dola, 180 se vica mo na sauma, me na rawa ni qai dua mai na certificate vakatokai tiko na rehab certificate. Na certificate ya ni sa na lako mai na nomu police clearance, sa qai kabi mai na certificate ya me vakadinadina ni loma ni 10 na yabaki sa iko oti nomu cala, iko a sega tale dua na cala. E ya na kena solevu na talaidredre. Ia levu na ka ena rawa ni sogota vei iko, na kena tale solevu na talaidredre. Koya vakamasui kena tabacakacaka ni ovisa, kevaka da rawa ni da muri lewa, tou vakerei kemuni tiko na cauravou, na goneyalewa, ni sema mai, ni veitokoni vei keitou, na kena saga wale ga me maroroi na noda tiko veimolei vinaka, e. Sa vinaka vei keda kece sara na dau vakamuri tu mai na talimagimagi ena wase ni gauna vorotaki oqo. Vakabauta ni da marautaka vakalevu na itukutuku da mai rogoca ena siga nikua. Io, kakua ni leqa, ena qai tomani tale tiko yani ena macawa tu mai, me yacova tale na gauna ka tarava. Ni vakacegu vinaka, ni sa moce.